Hello, nan dam cio maw? Tuni ahcun intonation le contraction rule simfiang awknak kan nei ding. Caan a sau lonak dingah a rang thei tawp in kan feh ding. Culole video sau thei tuk kha. Intonation hi ziangha an si ti le khan, intonation cu kan ṭong tikah aw a kai le a niam, aw sang le aw niam kan ṭong tik, cafang kan sal si loin kan ṭong tikah kan aw a sang le a niam ummi kha. Ziang, ziang, ziang sawn ti ding, ziangha, ziangha, a vong lo khami kha a ti duhnak san a si. Intonation hi ziang an hmang ti le catluan, sentence maw? Cafang pakhat kom, cafang pakhat pakhat te a si lo, cafang kom pakhat pakhat te a si lo, sentence catluanpi ah an hmang timi kha kan theih ṭul. Intonation hi ci ziat a um ti le khan, intonation hi ci li a um. Pakhatnak ah falling, falling ti cu a tla. Ziang vekin ha tlak ti le kan run sim leh ding. Pahnihnak ah rising. A sign, himi a sign, a symbol te tla hi hmin si lo maw? Pathumnak ah rising and falling. Palinnak ah falling and rising. Khatin pali a um maw? Intonation kha ci li. Cusin hmaisa bik falling kha ziangha a si ti kan zoh pei. Falling hi a tla lam a si i, khuitawk ah a tla, a neita bik ah. I live in Malaysia. I live in Malaysia. Khami kha kan zoh a si le, simple sentence a si maw? Pahnihnak, sit down, sit down. Kha, himi sentence a si le cu si nawn lo. Command si. Command sentence a si maw? Pathumnak, where are you going? Where are you going? Thusuhnak, himi kan zoh si le thusuhnak. Curuangah a ming pekmi, thupekmi tirhfialnak, cusin thusuhnak, hite pathum hi falling in a cem. A tlangpi thu in maw? Cusin rising, a kai lam. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Pahnihnak, can you help, can you help me? Can you help me? Pahnihnak, really? Cumi ruangah hmaisa bik ah kan zoh si le, pakhatnak ah thusuhnak, pahnihnak ah le thusuhnak. Asinain hi thusuhnak pawl, cusin pathumnak ah le thusuhnak. Asinain hi pathum, hi thusuhnak pawl hi sentence, question an si lo. Ziangha ti le, a phi kha yes or no timi phit dingmi question pawl an si. Simple question an si lo, yes or no question pawl an si timi kha kan hminsin pei uh. Pathumnak, rising, falling. A kai ṭum sal. Wow. That's amazing. Palinak, falling, rising, a ṭum, a kai. I like it, but cafang cem hrih lo a ti duh a san maw? Tahṭhimnak, you're coming. You're coming. A si le kha simple sentence, statement menmen si. You're coming, you're coming, a ti si le thusuhnak ah a cang. Asinain grammar in a dik maw? Khui, "You are coming" timi an ngan dan hi grammar in cun a dik lo. Asinain speaking ahcun khatin an hmang. Kan ṭong tikah cun khatin kan hmang. Asinain kan ngan tikah cu hitin ngan a ngah lo ti kha kan theih a ṭha. Cumi ruangah speaking le ca i a dannak kha. Curuangah himi a hnuai tatu hi speaking le ṭong, speaking timi ṭong le ca timi letter, writing, letter a si lo le writing a danawknak kha simfiangtu a si. Grammar tells us the sentence. Sentence. Ziang ha ti san ti le. Grammar in cun hi catluan kha a dik maw dik lo timi kha in sim. Cumi tikah writing kha, grammar kha writing hrangah a thupi tinak. Intonation tells us the meaning. Intonation in cun ziang ha a ti duh san timi, a meaning a ti tikah, literally word by word kha si loin kha a ti duh san cu hihi ziang ha thusuhnak maw a si, in sanletnak ha a si. Ziang a ti duh san, ka san ding, ka sang let ding maw, in sim menmen ha a timi kha a ti duh san a si. Cumi tikah ziang a ti le intonation hi speaking hrangah a thupi. Okay, a si le cu kan feh leh ding i, contraction rules. Contraction rule hi tuiṭum ah hin tampi kan sim lo ding. Hiti contraction rules cu har lo, har lo ti sehla kan theih bangmi a si ruangah, asinain speaking hrang a thupimi a si ruangah, zir lo, theih lo, theih lo, theih lo cu a si. Theih tengteng ṭulmi a si ve. Contraction cu common in spoken and informal written English a ti. Ṭong, Mirang ṭong cu sin, informal, punghman lomi ca kan ngan tikah, punghman lo timi le formal le informal timi cu, formal kha zungca tinak a si mai. Asinain informal cu rualpi zungca si lo hi duhduh i ngan theihmi, rualpi cakuat menmen ti vek kha, a olnak in kha, khati khan kan ṭhen men ke. Cumi tikah contraction rule hi hinah kha ti khi ṭong ah cu sin ti cangan menmen rual le pi cakuat awknak menmen ah cu an hmang tlangpi ti. Asinain ca thupi pa ah hman a ngah lo tinak. Grammar ngaingai ah contraction rule hman a ngah lo. Amah nih hmang aw ti i instruction a pek lo ahcun a ngah lo timi kha ka lo sim duh. Cuti si le cu kan feh vivo ding i ka tahṭhimnak do not kha don't, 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 don't. A bang awm a dik thluh, a dik lonak um lo. Will not kha won't, won't. Pathumnak, I am timi kha am. Kha kha si ko, contraction rule kan timi cu. Hi lam i cafang do le not kha an kom le don't, don't a cang cu si mai. Neta lamah tu a cipciar deuh in kan tuah ding, asinain neta lamah cu a cang thei si le cu cipciar lawng si loin, khawngsin dang pawl thawn kha kom in, ziangah ti le tu cu khawngsin pakhat le pakhat, pakhat tete in kha simfiang awknak a si tikah, tuihnu ahcun khawngsin pakhat tete kha simfiang ṭul nawn lo i, sinak amah a ca ngaingai kha kan zir thlang ding tikah, ṭhen an har ngaingai. Cumi ruangah neitalam cu kan ṭhen lo ding ih, a remcaan dan dan in kha kan simfiang aw vivo ding. Kan simfiang, ka lo simfiang thei tawk a cipciar in ka lo sim ding. Asinain advance cu a si lo ding timi kha cu ka lo sim duh. Kha le neta video ah kan tong leh ding aw. Ka lungawi.